Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke lalapha eMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siza nendaba ethi ke iKaizer Chiefs ivuyiswa kukubuya ke kwabadlali abathathu aba badlali uquka pha uVelebhayi, uBatman kunye ke nale nkwenkwanyana yakwaVilakazi. Nizawukhumbula into yokubana uVilakazi noBatman bebehambe phana under 20 lo Mzantsi Afrika bebheke pha kwiWorld Cup. Abafana abadala sebebuyile ngokuba inxalenye yabadlali ke beqela leKaizer Chiefs. uVelebhayi ke ibingamahlende nyuko bom pha phakathi kweKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leCaptain Spurs, kodwa ke eyona nto ke ibalulekile into yokubana ke ide yabe ke yaququnjelwa yonke ke loo nto, into ethetha ukuthi ke ngabafana baselungile lokubana ke iKaizer Chiefs ingabasebenzisa. Nizawukhumbula ke into yokubana ke amakhosi la ayadlala pha ngomgqibelo, edlala pha umdlalo weCAF Confederation Cup, bedlala pha neqela laseDRC elibizwa ukubana ke yiAS Simba. Eliqela ke lelaseDRC neKaizer Chiefs iyanduluka ke ibheka pha kwilizwekazi laseDRC. Nikhumbule ke into yokubana amakhosi xa ebuya lapho ke eDRC azoba busy, azawudlala pha neqela ke leSiwelele FC. Ize ke emveni kweqela ke leSiwelele FC iKaizer Chiefs ke iphinde ke ilungiselele ke u-second leg pha weCAF Confederation Cup kwakunye nelicela lapha eDRC elibizwa ukubana ke AS Simba, bezawudlala lapha ke eMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke asekhona amakhwenkwe ke asenomonzakalo pha esingakaweva ukubana ke abuya nini, ukuquka pha uRashin Dokli, umfana kaGiven Msimange, uIgadora, kunye ke nalo mfana ke wakwaLebohang Mabuya. Kodwa ke kubalulekileyo ke uIgadora noLebohang Mabuya, abafana abadala ke bona kuthiwa ke noko baredi. Abadlali apha singakabikho sure ngabo into yokubana ke idithini into yabo ngulo mfana kaGiven Msimango noRashin Dokli. Abafana abadala asikayazi into yabo beba ke ihambi ibhekwe lephi icala, kodwa ke lo mfana ke wakwaLebohang Mabuya kunye ke noIgadora, abafana abadala noko bachacha kakuhle kakhulu, seberedi ukubana ke bangayimela pha iKaizer Chiefs. Siselapho ke sizathetha ngokubuya ke okanye ke ngokuvuyiswa ngabadlali abathathu abazoba inxalenye yesquad seqela leKaizer Chiefs ke uVelebhayi, uBatman kunye ke nalentwana ke ingumfundo Vilakazi. Nabo ke abadlali ke Kaizer Chiefs ke thiyabe ke ichulumancile yonwabile, iyatsho into yokubana ke babuyile futhi ke bazoba inxalenye yabafana ababheka pha kwilizwekazi laseDRC iyodlala pha umdlalo weConfederation Cup. Baphulaphula ke nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.